Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 11 Mars. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Board Air Seychelles, seksyon lekip zestyon in anonse ki reprezantan bann bondholders in retir sa petisyon ki'n fer kont sa lakonpannyen akoz in kapab pey sa sonm ki zot in dakor lo la. Minister Lasante i konsernen avek depandans lo farmasyen etranze ki Minis i dir napa ase Seselwa ki'n fer letid nivo degre dan sa domenn. Minis Peggy Vidot ti dan Lasanble Nasyonal pour sesyon demann kestyon yer. Zofisye ki ti pe anmas legzibit dan ka mert Barney Appasamy in konmans prezant levidans ankour. Delegasyon Sesel ek Moris in zwenn pour diskit lo bann dernyen devlopman lo plato Mascarene. En ventenn zanfan lo Praslin i zwenn nouvo klib lanvironnman Little Explorers ki lorganizasyon Trash in ouver. Nou vwar bann detay aprezan. Board Air Seychelles, seksyon lekip zestyon in anonse ozordi ki reprezantan bann bondholders in retir sa petisyon ki ti'n fer kont sa lakonpannyen. Dan en kominike, Air Seychelles i dir ki sa petisyon in ganny retire akoz in kapab pey apepre 28 milyon dolar ki zot ti'n tonm dakor lo la. Retir sa petisyon kont Air Seychelles i premye pa pour asire ki sa lakonpannyen aeryen i sorti dan sa prose reorganizasyon ki ti konmanse le 4 Oktob lannen pase. Kat lalwa pe ganny aboli anba proze gouvernman pour reviz serten lalwa ki an fors isi. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa ki pe aboli sa kat lalwa. Sa i Disposal of Unclaimed Deposits Act, Entertainment Tax Act, Seychelles Business Number Act e Customs Tariff Act. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki ti prezant sa prozedlwa, ti eksplik rezon pour aboli sakenn sa bann lalwa. Par egzanp, konsernan premye lalwa, transfer larzan ki'n abandonnen dan labank dan kont reveni zeneral ti aplik zis pour Labank Komersyal Sesel, ansyen Labank Savings. Sa lalwa i nepli neseser aprezan akoz seksyon 59 Lalwa lo Lenstitisyon Finansyer, Financial Institutions Act, sapit 79, i fer provizyon pour en prosedir pli konpreansiv e en lapros pli rezonnab pour deal ek bann lenstans kot en dimoun ki annan propriyete abandonnen, enkli kont Labank Sesel, pa kapab ganny retrouve ou lokalize. Sa prosedir anba Financial Institutions Act i aplik pour tou labank e non pa zis pour Seychelles Commercial Bank. Dezyenmman, Lalwa lo Entertainment Tax Act i en lalwa ki date depi 1965 e li enpoz taks lo nenport ki legzibisyon, performans e lanmizman kot endividi ganny admet oubyen ganny akse avek apre ki zot in pey en larzan. Komisyon Reveni Sesel, SRC, pa enplimante sa lalwa akoz lalwa taks i deza kouver sa kalite aktivite anba Value Added Tax Act. Trwazyenmman, lalwa ki konsern Seychelles Business Number Act. Sa i lalwa ki donn biznes en nimero. E i pe ganny aboli akoz bann nimero pour biznes ki ganny donnen anba sa lalwa i nepli itil e neseser, vi ki bann biznes Sesel i annan en nimero lidantifikasyon pour taks oubyen TIN. Katriyenmman, Lalwa lo Customs Tariff Act i nepli itil, vi ki tou provizyon anba sa lalwa i aprezan ganny adrese par bann regilasyon ki trouve anba Customs Management Act. Zis dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki ti koz lo sa prozedlwa, an dizan ki bann revizyon pa pe al ase lwen, par egzanp, pour ed bann biznes ki pe vwar zot dan difikilte akoz pandemi COVID-19 e lager Ikrenn. Nou sistenm koleksyon reveni i fer ki sa bann antite pou still bezwen onor bann lobligasyon ki zot annan anba bann lalwa. E pour mwan, mon santi pour dir ti'n devret annan en travay ki gouvernman ti'n devret fer. Sirtou la ki nou dan premye, nou fini pas premye kar lannen, pour anmenn serten mezir an relasyon ek serten lamannman dan bann lalwa ki sipoze ganny, ki kapab ganny fer, pour si oule montre oubyen provide en lanvironnman pour ki bann biznes i kapab kontinyen fer zot bann aktivite, me sirtou bann ki pli pti e bann ki pli mwayen, bann mwayen antrepriz, zot kapab kontinyen egziste dan en klima tre difisil. Vis Prezidan Afif ti reponn ki ed klima biznes i enportan, me i pa relye la avek bann lamannman ki zot pe diskite. Onnetman, parey li menm in fer remarke, son lentervansyon pa relye direkteman ou endirekteman avek sa lalwa ki la. Mon konpran sa statement, sa deklarasyon ki li in fer ki i enportan pour nou regard klima biznes, me sa i pa lentansyon sa Bill ki la. Mon pa pe dir ki klima biznes pa enportan. Me petet i ti ava ed nou osi, e avek ou permisyon, si ou kapab koz lo en lot topik ki pa dan Bill devan ou, pour sizere ki lamannman spesifik ki ti a kontan war, pa dan sa Bill, me dan en lot Bill, ki ti pou ed klima biznes. Dan vot final, 15 manm ti vot an faver, personn kont e wit pa'n vote. Mankman farmasyen pour reponn demann pei dan sa sekter i en konsern pour Minister Lasante, ki fer ki i annan en gran depandans lo farmasyen etranze. Lakantite travayer ki lo GOP dan sa sekter farmasi ti enn parmi bann size en kestyon ki Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti adrese dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Mankman servis swen dan serten fasilite lasante, latizann pour pasyan kanser e desantraliz servis dyaliz ti osi parmi bann konsern ki manm ti kestyonn Minis lo la. Pour demann Minis pour Lasante. Dan son larepons lo kestyon MNA Mont Buxton Gervais Henrie, Minis Peggy Vidot ti eksprim konsern lo kantite travayer ki lo GOP dan sekter farmasi. An se moman, Minister Lasante pe anploy set farmasyen kalifye e de farmasyen etranze ki lo GOP. Dan farmasi prive, i annan 28 farmasyen ki lo GOP, ki pa enkli set teknisyen farmasi etranze ki osi lo GOP. Sa sif i 12 fwa plis ki sa kantite ki pe travay dan farmasi piblik. Akoz nou pe permet annan teknisyen farmasi lo GOP, letan i annan sifizaman Seselwa ki'n kalifye dan sa sekter? Nou realize pour dir i annan demann dan sa domenn, e si bann farmasi prive pa pe kapab ganny bann teknisyen lokalman, definitivman zot pou pe ale pour al rod en GOP. Nou'n fer diskisyon avek Lazans pour Devlopman Imen pour fer sir ki farmasi i vin en domenn priyoriter. Menm si depi Zanvye, Minister Lasante in konmans reofer bann servis ki ti'n arete akoz sitiasyon COVID-19, MNA pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, i fer remarke ki serten servis swen lasante i ankor restrikte dan lopital e sant lasante lo Praslin, menm si bann ka COVID in redwir. I annan trwa zour, Mardi, Merkredi ek Vandredi, ki bann servis normal pa pe ganny donnen kot klinik Grand Anse Praslin. Bann servis parey pour war dokter, pasyan war dokter, dressing, casualty, antenatal, physio, farmasi, etcetera. E zis Lendi ek Zedi ki annan servis normal. E sa pe kree en konzesyon kot lopital Baie Ste Anne, en konsern pour bann zabitan Grand Anse Praslin. Wi, nou realize pour dir i annan de servis ki ankor pe ganny limite, pe ganny limite, restrikte. Me nou pe revwar tou sa. I keksoz ki touletan nou pe evalye. Pli spesifikman pour Praslin, an se moman, nou La Digue, Praslin, de distrik lo Praslin, i sa trwa landrwa ki annan plis ka COVID dan Sesel. Baie Ste Anne annan 53 aktif as of yer. E Grand Anse, Praslin, i annan 29 ka aktif. Sa bann ka ki'n teste. So, nou ankor bezwen en lentervansyon adisyonnel pour sa bann distrik pour nou kapab met li anba kontrol. Swivan konsern MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, Minis Vidot i reasir bann pasyan, an partikilye pasyan kanser, ki Minister Lasante i annan son provizyon latizann pour tret son bann pasyan. I fer remarke ki mankman latizann pa neseserman lo nivo minister, me plito lo bann ka endividyel ki minister souvandfwa i pare pour asiste bann pasyan. Lenformasyon ki mon'n gannyen avek servis onkolozi, se ki bann pasyan kanser pe benefisye avek tretman ki nou annan, isi pour tret sa bann ka. An se moman, lo lalis medikaman esansyel ki nou annan pour tretman kanser, nou annan 24 kalite. E sa lalis latizann i toultan la a dispozisyon pour nou kapab donnen kan en pasyan i bezwen. Akoz si ou pe dir nou i annan sa sistenm an plas, ki en dimoun i still bezwen al an deor sa sistenm, swa vin kot en MNA pour intercede on son behalf avek HCA, ki si i annan sistenm an plas internally, ki pa pe pick up lo bezwen sa bann pasyan ler zot annan sa bann konsern? I annan sa bann latizann ki telman ser e ki pour ale pour enn ou de pasyan, nou pa fer li vin an stok, nou fer li vin enn pour de pasyan, sa ki annan. Me i kapab arive ki ler sa de pasyan pe pran, en trwazyenm i bezwen. Alor nou pou fer vini en lot kors pour en lot trwazyenm. Wi, nou'n manke latizann dan lepase e plis dan sa dernyen letan la, akoz menm problenm ki i annan partou, i annan en pe problenm freight, i annan en pe problenm kot ler nou supplier ki nou abitye kekfwa pran latizann avek, si zot in dan lockdown, si zot in annan problenm pour zot supply, in en pe problenm ki nou'n gannyen dan lepase. Me selman toudswit nou sey remedye. I annan latizann kekfwa ki manke, me i annan lot latizann ki ekivalan e ki nou kapab pe donnen. Alor, nou fer nou mye pour ki nou pa gannyen sa bann stock out. Ki son minister pe fer? Minis Vidot ti osi adres konsern MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, apropo lafimen sorti dan incinerator. Sa i masin ki bril bann materyo sorti dan lopital. Minis i dir ki i annan plan aste en lot sa masin pli modern, me antretan minister pou kontinyen fer servis lo sa masin tou le semenn. Zot pou osi donn formasyon bann travayer lo fason pou byen mannye sa masin. Ti osi annan de kestyon sorti kot MNA Anse Etoile, Georges Romain, enn parmi ti lo kriter ki minister i servi pou ranbours pasyan ki'n fer depans lo li menm pour son tretman aletranze. Minis i dir ki se en board ki pran desizyon pour fer ranboursman. Sa i dapre bann provizyon ki lalwa ki gouvern tretman aletranze i fer. Bann legzibit anmase dan Kamet Barney Appasamy in konmans ekout ankour ozordi. En avoka ladefans, Olivier Changleng, in obzekte kont serten sa bann legzibit ki'n ganny prezante ankour. Se Lenspekter Ralph Gatine ki'n konmans donn levidans ankour ozordi. In anmas 122 legzibit antou dan sa ka, dan ki 48 ti'n ganny anvoye Moris pour analiz pli detaye, tel ki tes DNA. Avoka Olivier Changleng, ki pe reprezant premye akize dan sa ka, Ken West Jean Charles, in obzekte pour ki sa senk premye legzibit i ganny admet ankour. Sa i enkli trwa telefonn ek en per legan. I dir ki lapolis in ganny sa bann legzibit apre en lafouy ilegal lo transpor son kliyan. Avoka George Tachet, sorti biro Attorney Zeneral, ki enn ant le de prosekiter dan sa ka, in rezet sa lakizasyon e dir ki sa lafouy ti anliny ek lalwa. Ziz Mohan Bhuran, ki ziz dan sa ka, ti la donn lord pour pas lo larestan legzibit an atandan ki i donn en desizyon lo si lakour pou aksepte sa senk legzibit konman levidans pli tar. Nou a rapel ki senk sispe ti'n ganny anmennen ankour dan sa ka e i reste aprezan zis de akize. Ken West Jean Charles e Sindhu Parek i akize pour mert Barney Appasamy, en zonm sorti Kosovo, Roche Caiman, ki ti ganny trouve antere Bougainville lo en propriyete prive ki personn pa ti pe reste, anviron de semenn apre ki son manman ti'n raport li manke an Septanm lannen pase. Yer, se ti de zofisye seksyon syantifik Lafors Lapolis Sesel ki'n donn detay bann portre ki zot ti'n tire an relasyon avek sa ka. Kaporal Kelly Auguste in prezant en montaz 272 portre ankour kot i ti'n tire dan diferan landrwa, ki enkli transpor Ken West Jean Charles, bann lobze trouve e sezi dan sa transpor, landrwa kot Barney Appasamy ti'n ganny trouve e osi sa lakaz obor kot i ti'n ganny trouve. Kaporal Auguste ti fer rapel ki se ti en zonm ki a en pwen ti osi en sispe dan sa ka ki ti montre zot sa landrwa. Kaporal Auguste i dir ki la sa ansyen sispe ti diriz li ek Lenspekter Agatine ver sa landrwa, en propriyete prive Bougainville, kot personn pa ti pe reste. Dan sa lakaz, zot ti vwar latras sa ki zot ti sispekte disan, bann mark ki ti paret en keksoz ki ti'n ganny trennen ater, ki ti diriz ver deor, deryer en store, kot la, lapay e debri dibwa ti'n ganny vwar an ta. Kaporal Auguste i dir ki se anba la ki lekor Barney Appasamy, ki ti'n konmans dekonpoze, ti ganny detere. E i ti tir portre tousala. Parmi sa 272 portre, ti osi annan en sak ki sa menm zonm ki a en pwen ti en sispe dan sa ka, ti'n swadizan donn en zofisye ki pe fer lanket dan sa ka. Diferan lenz dan plizyer lokasyon ti osi ganny tir portre, enkli en sak kot lakaz manman Bernie Appasamy. La, ti osi annan portre diferan zouti tel ki lapens a dan, kouto, lapel, en gre e osi en fey tol. Dezyenm zofisye, Kaporal Stephanie Agathe, li, ti anmenn en montaz senk portre ki ti tire dan en store kot en lakour prive Anse Royale. E la, sa bann portre ti'n konsantre plis lo en pik trouve dan sa store. Nou rapel ki Lendi, en ziri nef manm ti'n ganny swazir, dan ki senk fanm e kat zonm. E ziz pe toultan fer zot rapel ki zot napa drwa diskit sa ka avek personn apard antre zot, e osi pa pran kont okenn lenformasyon ki zot in kapab gannyen lo sa ka avan ki zot in vin en manm ziri. Lenspekter Agathe i ekspekte ankor ankour demen pour kontinyen prezant bann legzibit. Resers dan zonn Plato Mascarene ek partisipasyon bann syantis Seselwa ti parmi bann pwen ki'n leve pandan rankont ant delegasyon Sesel ek Moris. Ti osi annan diskisyon lo en nouvo lakonpannyen ki pou fer resers dan sa landrwa. Sa bann diskisyon i annan bi ki le de pei i kontinyen travay ansanm pour eksplor sa plato dan en lakor ki zot ti sinyen 10 an pase. Dernyen fwa ki le de pei ti zwenn ti an 2021 Moris. Lakor lo Plato Mascarene ti ganny sinyen an Mars 2012 ant delegasyon Sesel e delegasyon Moris. Sa plato ki 400 kilomet kare, sa anviron kat fwa pli gran ki Mahé, i en gro bout losean ki apre sa lakor, Sesel e Moris i okipe. E depi sa, bokou diskisyon in ganny fer ant le de pei lo fason pour eksplor sa plato. Lendi e Mardi, zot ti zwenn e se konsiltan sorti kot Minister Lapes, Philippe Michaud, e anbasader permanan Moris kot Nasyon Ini, Jagdish Koonjul, ki ti prezid sa rankont. E ozordi, se Sekreter Prensipal pour Lekonomi Ble, Kenneth Racambeau, e Sekreter Konsey e Sef Servis Piblik dan biro Premye Minis Morisyen, N K Badal, ki ti prezid sa rankont. Konsiltan sorti kot Minister pour Lapes, Philippe Michaud, i dir ki apard bann resers ki zot pe mazin fer dan sa landrwa, i osi annan posibilite pour bann peser vin lapes banbara e osi lo en fason pour sirvey sa landrwa. I annan sa bann aktivite resers ek Monaco Expeditions, donk i annan en bato ki pou vini, e nou pou ganny omwen en dizenn syantifik Seselwa ki pou partisip abor. Donk nou pou ganny bokou plis lenformasyon lo sa zonn, kote bann resours ki egzistan, ki egziste, leta losean, etsetera. Epi nou pans ganny sa, siny sa lakor ek en sosyete ki pou fer seismic. Donk sa se en letap enportan pour gete ki resours idrokarbir i annan. Epi nou osi diskite kooperasyon dan domenn kontrol, swivi e sirveyans sa bann zonn. Ou konnen sa bann zonn i lwen ek Sesel ek Moris, e i posib ki annan, anfen, pa ki posib, i vre ki annan bokou bato etranze ki lapes ilegalman laba. E nou le ganny en serten kooperasyon ant nou pour gete ki pe pase, epi anpes okenn aktivite ilegal. Lo kote Anbasader Jagdish Koonjul, i dir ki le de pei pou eksplwat sa landrwa pour en pe letan pour konnen ki kalite stok ki annan dan sa rezyon. E osi, zot pou tonm lo en lagreman final lo lakonpannyen ki pou fer sa louvraz resers. Sa se deza en gran progre ki nou pe fer, kot nou pou kapab deza konmans benefisye di potansyel de sa Joint Management Area la. Answit, ti annan en problenm kot nou fin ganny difikilte lakoz bann konpannyen ki ti pe al fer bann resers syantifik dan larezyon avek COVID, tousala, tousala in retarde. E finalman, nou'n bezwen kas kontra avek en konpannyen ki pa ti pe kapab donn nou sa servis ki nou ti demande la. E mentnan, ozordi, lakomisyon pou deside pou donn kontra en nouvo konpannyen, e se en konpannyen tre, tre koni, ki nou espere pou donn nou bann data ase rapidman ki pou permet nou konnen ki potansyel i annan an se ki konsern idrokarbir. Me la, aster la, ki fer i annan en nouvo lentere. A en serten lepok, nou ti pe dir tou dimoun bezwen protez lanvironnman, pa rant dan bann eksplwatasyon de idrokarbir, tousala. Me tousala in sanze mentnan avek sa nouvo sitiasyon ki nou pe trouv nou dan Ikrenn, kot deza bann pri lesans pri petrol pe monte, donk pou annan en nesesite pour rod sa bann prodwi la dan bann lezot. E si nou, nou annan le potansyel pour nou kapab eksplwat idrokarbir dan nou rezyon, be ki fer non? Zot ti osi diskit lo zot plan stratezik pour sa 3 an ki pou ed zot fer en plan pour sa landrwa e osi pour ouver en lofis ki pou baze Sesel pour sa komisyon. Demen, le 12 Me, i Lazournen Enternasyonal bann Ners e pour sa lokazyon, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Minis Lasante, Peggy Vidot, in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Prezidan i dir ki nou selebre sa zour avek limilite e ladmirasyon akoz nou realize ki apard nou prop paran, sete en ners oubyen en sazfanm ki ti donn nou sa swen e lanmour. Dan son mesaz, Prezidan in lo non pep Seselwa profit lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ners le 12 Me e lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Sazfanm ki ti semenn pase le 5 Me, pour li demontre respe nou pei anver tou bann fanm e zonm Seselwa ki'n dedye zot lavi dan sa de profesyon. I dir ki i salye zot tou e rekonnet zot lenerzi, zot kouraz e zot devosyon. I dir ki tenm komemorasyon Lazournen Enternasyonal Ners sa lannen i demann nou pour envesti dan profesyon ners e respe drwa ners pour garanti lasante mondyal. Prezidan i dir ki sa i vedir ki nou bezwen kontinyen elev profesyon ners e donn ners sa plas e sa valer ki i merite dan latet e dan leker nou sistenm lasante. Nou sistenm lasante, Prezidan i dir, pa kapab egziste san ners. De plizanpli nou bann ners i bezwen fonksyonn lo en pli o nivo profesyonalizm, gide par lasyans e levidans, akoz nivo devlopman nou pep e nou sistenm lasante i egziz sa. I dir ki gouvernman pou kontinyen envesti dan formasyon bann ners e envesti dan kreasyon sa lanvironnman apropriye pour fer zot profesyon fleri plis ankor. Prezidan i dir ki konstriksyon nouvo lenstitisyon pour letid lasante sosyal ki pe fer an se moman, i zis en konmansman, i zis bouton sa lenvestisman ki pei i anvizaze fer. Prezidan i kontinyen son mesaz an dizan ki dan leker tou ners, swa zonm oubyen fanm, swa zenn oubyen matir, swa bann ki obor lili pasyan, swa bann ki pe fer louvraz administrasyon oubyen resers, konpasyon i bezwen koule parey en larivyer. En pasyan malad i bezwen swen personnalize ki get sa et imen malad dan tou son dimansyon. Prezidan i dir sa konpasyon, kominikasyon, konprenezon, konpetans, kouraz, komitman e kontinite dan swen i elev nivo profesyon ners e i fer monte moral pasyan e son fanmir. I dir ki i konnen ki tou ners i konn sa e konnen ki mazorite i pratik sa toulezour e ki Minister Lasante pe fer tou son posib pour fer sa bann bon valer ek bon latitid renye atraver sistenm lasante antye. Anmezir ki gouvernman i kontinyen envesti dan profesyon ners e dan drwa bann ners pour kapab garanti en bon lasante nasyonal, Prezidan i osi envit bann ners pour toultan met zot bann pasyan ki zot pe donn swen touzour premye. Pasyan zot osi annan zot meyer regar pour sa bann ners ki pe donn zot swen kor e nanm. Prezidan i termin son mesaz an demandan bann ners pour travay touzour ansanm, lanmen dan lanmen, pour envesti tou zot leker, lespri e kouraz pour en meyer lasante nasyonal. Lo son kote, Minis pour Lasante Peggy Vidot, li in dir ki i fyer e annan bokou lazwa ki en lot lannen in arive pour zot komemor lazournen travay e kouraz bann ners. I dir ki zot in zwenn sa profesyon akoz zot dezir irezistib pour amelyor soufrans imen. E pour sa, zot lavwa i bezwen touzour pe dirize, zot lanmen pe konstaman touse e konforte, e zot leker i vin en lekol ansanm lanmour, konpasyon e gerizon. Minis Vidot in demann avek bann ners pour sa lokazyon pour felisit zot bann koleg e zot lekor, espesyalman bann ki'n deza ners e ki'n reste senser avek sa profesyon. I dir ki ozordi zot pe selebre bann ners ki pe kontinyelman enplike dan sa pandemi COVID-19. Minis i dir ki zot osi pe onor bann ki ti'n tenir fron dan bann lezot landrwa pour donn larestan popilasyon swen ki zot ti bezwen. Minis i dir ki la ki zot pe selebre Lazournen Enternasyonal bann Ners, zot pe osi vwar ki mannyer zot kapab devlop plis sa profesyon. Minis Vidot i dir ki konman en dimoun ki'n travay konman en ners li menm, i konfirmen ki sistenm lasante e profesyon ners i annan bokou defi ki bezwen ganny adrese pour zot kapab delivre en pli bon kalite swen. I dir ki gouvernman pou kontinyen envestir dan o kalite ledikasyon, swen lasante e formasyon e kontinyen ankouraz e rekonnet travay dir bann ki dan profesyon ners. I dir ki konman en profesyon, zot bezwen travay pli dir pour zot kapab fer zot louvraz pli byen. Minis i termin son mesaz an demandan bann ners pour envestir dan zot lekor pour zot kapab lager pour zot drwa e lobligasyon profesyonnel e dan zot batay pour meyer lasante pour pei e lemonn. E touzour pour sa lokazyon Lazournen Enternasyonal Ners ki demen, Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, ansanm avek Minister Lasante e Lasosyasyon bann Klinik Prive pe organiz diferan aktivite. Aktivite prensipal i en senpozyonm ki pou fer Vandredi kot lotel Savoy. NAS i dir ki sa rankont i pou en lokazyon pour bann ners ek sazfanm pour partaz zot leksperyans e fer refleksyon lo travay ki zot fer pour donn swen e servis lasante ki esansyel dimoun Sesel, sirtou pandan letan sa pandemi COVID-19. Lezot aktivite i enkli en lanmes aksyon de gras kot Katedral Sen Pol, sa Dimans 9er bomaten. Pou osi annan en rankont pour bann ners ki pe pran zot retret. Nou vwar en lot size aprezan. Lakantite ka aktiv COVID-19 dan Sesel i 515. 375 i lo Mahé, 86 lo Praslin e 50 lo La Digue. In annan en nouvo lanmor ki fer ki lakantite ka lanmor in ariv 167. Antretan, lakantite ka COVID ki'n rekorde an mwayenn par semenn i 53. Baie Ste Anne Praslin i distrik dan Sesel ki aktyelman i annan plis ka aktiv COVID-19, i swiv par La Digue e Grand Anse Praslin. Lo Mahé, Glacis i distrik ki'n annan plis ka aktiv e i swiv par Beau Vallon. I osi annan wit dimoun ki'n admet dan bann fasilite tretman COVID-19. Apartir ozordi, vwayaz ant Sesel ek bann pei Linyon Eropeen i vin pli fasil. Se Linyon Eropeen ki'n fer sa lanons lo son paz lo rezo sosyal e sa i ekspekte fasilit vwayaz malgre COVID-19. In ganny anonse ki bann sertifika vaksinasyon ek tes COVID i aprezan valab dan 27 pei Lerop. Sa i en bon nouvel pour bann vwayazer e bann touris ki pe vin Sesel. En delegasyon sorti Progranm Devlopman Nasyon Ini pe diskit en plan lenvestisman pour biznes isi avek bann envestiser lokal. Sa plan ki pe ganny apele en Invest Map Project pe ganny diskit lo la pandan en rankont 3 zour kot lotel Savoy. Bann envestiser lokal, ansanm avek en komite ki pou donn gidans bann dimoun dan lotorite, in partisip dan sa rankont ansanm avek bann zofisye UNDP pour diskit lo diferan loportinite lenvestisman isi. Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, in dir ki depi lannen pase zot in konmans fer serten diskisyon kot deza bokou lanfaz in ganny mete lo serten kategori biznes. An menm tan, i donn gouvernman sa gidans pour dir ki bann polisi, ki lenfrastriktir fodre met an plas pour siport sa bann sekter ki nou anvi devlope. Parey gouvernman in met lanfaz lo sekter lagrikiltir, lapes, e byensir touris osi reste touzour en sekter priyoriter. Me sa ki nou pe vwar la, se sekter ICT, savedir dan digital economy e information technology, si ou kapab met li an Angle. E sa i en sekter ki UNDP in idantifye konman i annan bokou potansyel pour Sesel. An plis ki sa, zot in vwar sekter renouvlab, lenerzi renouvlab osi, konman enn ki annan bokou, bokou potansyel. Dan diskisyon, bann partisipan ti fer refleksyon lo lafason ki sa Invest Map Project i reste anliny avek bann target pour devlopman dirab e manm komite ki pe donn konsey lo sa proze in kapab fer zot komanter. Pour nou, sa platform i kree vizibilite pour nou lendistri. Akoz parey nou war Sesel resaman, gouvernman pe met en lanfaz lo enn bann sekter kle parey kannel. E mon war pour dir nou'n realize pour dir nou bezwen diversifye nou lekonomi, nou pa kapab reliance on tourism all the time. E sa platform ki UNDP pe vin avek, se en platform ki pe allow nou pour nou kapab pozisyonn nou konman sekter prive an term parey bann key priorities ki Sesel in war pour dir i bezwen devlope dan son sekter konman diversifikasyon son lekonomi, pour nou met nou lekor lo sa map, ki a lafen di zour bann potential investors dan larezyon ou menm enternasyonal i kapab vwar nou konman en potential business pour zot envestir ladan. E sa i a ede bouz sekter en pti pe pli devan. Dan preparasyon sa bann dokiman, i annan tre pe, or pa dir menm tre pe, ti napa lanfaz vreman lo sekirite alimanter. Sa ki nou'n war, se en pe plis lanfaz lo sustainable production pour lenportasyon. E sa i an referans pirman avek bann keksoz parey cinnamon, potansyel avek koko, ensidswit. Ki napa nanryen gran keksoz pour fer avek local food security, national food security, rather than on an economic point of view, pour annan plis reveni dan pei. Me sa ki tre konsernan pour nou dan Sesel, se ki sa lenpak direk lo kote manze. Setadir, ou desann bazar, ou annan legim, ou annan keksoz ki available e available at en pri abordab. I petet ed forum pour realize pour dir, be wi, malgre ki nou pe dir non, lagrikiltir i feature in the plan, me i pa feature in the right sense. Petet mon krwar mon kontribisyon lo sa komite i ava ede pour anmenn en pti pe perspektiv pli lokal, pli pros avek lasyet nou dimoun. Pour le moman, Yohan Manda, ki zofisye senior pour lenvestisman kot UNDP, i dir ki depi ki zot in konmans sa proze Investor Map Project an 2019, zot in fer sa plan pour omwen 15 pei Lafrik. So for Seychelles, it's really about saying, look, we want to do more, for example, on renewable energy. We think that's an important part of our development trajectory. How do we work with the sort of utilities? How do we work with renewable energy producers? How do we work within the policy environment to make sure that the tariffs are right? All of that. And that's what UNDP helps the country to analyze, to assess, to do the cost-benefit analysis, and then to work out what will be the roadmap. What do we invest in first? What do we invest in next? And how do we make sure that we achieve this over a reasonable amount of time? Pandan sa 3 zour, sa delegasyon UNDP pe osi rankontre diferan group spesifik pour al o pli profon bann potansyel ki annan e evantyelman plan se pour ki sa Investor Map Project i ganny mete lo en platform nimerik kot nenport envestiser i kapab ganny akse avek. After the map is produced, we will then support the government and the private sector to launch investor convenings to tell investors, okay, we've done all of the background research, we've done all of the research and consultation locally, and therefore, these are the areas you may invest in, right? And the map will be placed on a digital platform online, accessible globally to any investor, big or small. It'll also be accessible to local investors. Sirkilasyon ti'n bloke pour en pe letan bomaten lo semen Sans Souci, apre ki en gro pye dibwa ti'n tonm atraver semen. Letan lekip SBC ti ariv Sans Souci bomaten, en kote semen ti'n fini ganny eklersi pour bann motoris kapab sirkile. Me ti ankor annan en gro tron dibwa par lao semen ki ti fer li fasil pour bann pti transpor pase. Ladministrasyon distrik Bel Air i dir ki letan zot ti'n ganny met okouran sa sitiasyon, zot ti imedyatman pran kontak avek SLTA, ki'n kontakte kontrakter e lazans servis tenny dife e sekour ki'n ede deblok en bout semen. SLTA i dir ki zot pou fini netway sa semen antye ozordi e bann debri pou ganny tire dan sa prosen 2 zour. Ver boner apremidi, sa semen ti'n fini konpletman debloke e toulede kote transpor ti kapab pase. Dan en kominike konzwent, Minister Ledikasyon ek Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir in anonse ki le de minis i lo en vizit ofisyel konzwent dan Repiblik Sip. Minis Valentin pe demann led ek Sip pour formasyon ansenyan, lesanz ant bann ansenyan ek etidyan, bann ansenyan sorti Sip pour vin ansennyen Sesel e posibilite pour etidyan Seselwa al etidye laba. Minis Zialor lo son kote in eksprim son swe pour benefisye avek led pour devlopman lazenes dan lar ek kiltir, domenn kot i annan posibilite pour korperasyon e sa pou ganny diskite. Pour mark Lazournen Enternasyonal Lafanmir ki tonm le 16 Me, CEPS ansanm avek Virtuous Women Seychelles pe travay lo en progranm spirityel pour lafanmir. Le de group pe demann bann fanmir pour zwenn e pas plis letan ansanm an fanmir. Sa pou ed lafanmir pour pli byen partisip dan plizyer moman enportan pandan sa servis ki pou fer Sanmdi 8 er bomaten kot legliz Pentecost Riverside. Nou pe fer 3 zour fasting apartir Zedi, Vandredi e Sanmdi. Epi Sanmdi bomaten nou pe zwenn ansanm pour nou fer en servis. E sa servis, nou pe envit tou bann lafanmir, tou fanmir. Akoz i pou en moman kot nou pou annan ladorasyon, pou annan lapriyer pour tou sort kalite sitiasyon ki nou pe rankontre dan bann fanmir. Labib i koz lo la, letan bann disip ti vin kot Zezi, ti pe demann Zezi, be koman nou pa'n kapab, koman nou pa kapab deal avek sa sitiasyon. Zezi ti dir, i annan bann sitiasyon kot ou bezwen servi fasting and prayer pour ou kapab deal avek. Se pour sa ki nou, Virtuous Women, nou ava vini, nou ava ede, nou ava fast and pray. Konmsi pour sa bann situation ki annan dan bann maryaz, I mean, lafanmir, zanfan, dan nou pei, i annan kantite, kantite problenm fanmir. Bann moman kot bann dimoun, kekfwa i annan keksoz ki pe domin ou dan ou lavi. Prezan ou met amor sa keksoz, konmsi pour ou spend letan dan lapriyer, spend letan avek Bondye. I annan enn ki nou apel sa Daniel fast, sa enn ki kot ou kapab manz bokou legim, bokou fri. Prezan sa i ed en bon pe. Apre i annan enn ki i pa tro biblikal, si ou regarde, me selman, parey mon dir, ou pe met amor en keksoz ki domin ou. OK? I annan, par egzanp, nou get bann madanm, zot kontan get telenovela, zot kontan get televizyon. So, at that time, you set aside. Letan ou'n prepar ou dan sa 3 zour zene, so Sanmdi ou vini, you've come prepared. Bondye definitivman i pou fer son travay. Definitivman Bondye pou anmenn gerizon, i pou anmenn delivrans, i pou anmenn restorasyon dan lafanmir. Mersi pour ou ki'n swiv.